Amüsa abi mübünyi mung amüla ti müchang. Mübünyi school graduation cum World Sunday School Day azarü tsati thapche amüla la. Ihsa sanyaba ko sanya la tanü nüpa dikehrüti, dikehlarüti, yutsirü atsati khütoi ashu amünyi lanü chünye hiba thapche la zoro pümnü liro. Nührü apüm khyang Children Education Ministry nü chingring amüla chore ko künyangse khechore. Ihsa apüm chünye hila zoro choku amu amüla ngupatsinungba dangkhidangnangnü pümsongire. Akang liba Tsingrang. Hiba amüsa nyümong arangcheh nengdang ihrü apümnü nü khyang anengse ko aticha arangcheh jüre. Alaa tsü chünye hiba nyümong World Sunday School Day müchangnü adesü ihrü hiba lithro la khüi thapche arangcheh te khüdu külüpba ihrünü ade tinü tikeh kyo wünung liro. O Tsingrang, nü anü ihrü te müzeh tashi ihrünü tusü nguchinung mükoh. Akang liba Tsingrang, alaa tsü hila tsuzarü ikehkyo chailanü tikehba chünye graduate thsa tashi arüh norochoba arüh khyang anengse chonü hiri thapcheti langpabati kyonü wüde akang liba Tsingrang, nohlüm khyanungrü apümnü anünü langnü jünü he. class 1 la third langnü khire nü. 100 lanü exam khyako, ko every class, class 1 lanü dikehba, both oral eko writing anyi tingzele, third prize tsü Vivi ko abinü 87. Third prize tsü Vivi, abinü 87. Second prize tsü nya anyünü nguko, Likhamla and Sero, class 1, Likhamla and Sero, anyünü 89. First tsü nya anyünü nguko, class 1 la, hütsü Litila and Zivi, anyünü 90. Class 2 lanü, class 2 la third. Class 2 la third tsü Atrili. Abinü 80. Second tsü Zilila. Second Zilila nü nguko abinü 81. 81. First tsü nya anyünü nguko Trivi and Terili, anyünü 85. 85 each. Class 3. Class 3, third tsü Ruth la abinü 98 nguko. Hiri tsü apüm yola. Mark tsü score sar tsü ri class anung. Second tsü nya Lamtila and Ropila. Anyünü 99, 99 nguko. Lamtila tsü, konü Ropila. First tsü Hetsa Chinglarü abinü 100 nguko. Class 4 la ronung, third tsü Hetika nü nguko abinü 59. Hetika 59. Second, Athena nü nguko abinü 75. First, Vilila Sewak. Vilila tsü arüh ningjidarü lichonü Sewak. Sewak abükyünü 82. 82 nguko. Class 5 la third tsü Atungla. Class 5 la third Atungla abinü 75. Second tsü Chingbila. Chingbila abinü 92. First tsü Suvila K Chingra abinü 93. Class 6 la third tsü Liro Chamla 95. Liro Chamla 95. Second, Likhamla 97. Konü first tsü Chavila 98. Class 7 la third tsü Pilila 83. Pilila 83. Class, oh, yes, class 7 hütsü. Third tsü Pilila 83. Second tsü nya asangnü 84, 84 score thsako Chojingvi, Amili, second, Amili, Viti. Viti, Amili, Viti. First nya nya nü nguko, Chunglila, Tsidila, anyünü 90, 90 nguko. Class 8 la, third tsü Lamzila T, 53. Tekinglila, 62. Sebilila, 75. Hütsü first ano. Class 9. Nya nya nü third nguko, Thingrila and, Thingrila class 9. Absent na. Achila. Achila tsü third nguko. Second tsü Lilemla. Lilemla nü second, 98. First tsü nya nya nü nguko, Lina. Lina ko Selivila. Anyünü 100, 100 nguko. Class 10 la third Achali. Second Tsidila, second Tsidila ko third Visala. Hütsüta shilinung. Atsani. Okay. Slowly. Lamchi. Athuma. Tajuma. Isala. Inisila. Iharo. Yokjiri, Seriki, Yakisu, Bikise, Sili, Kezia, Achoma. Akila. Yomila. Tekila. Rumila. Sudila. Rumila. Sijila. Sijila. Arüh graduation to ningla khyang chiye jingire. Lithronü arüh khyang akang ayo Abüdongba Jisu Khrista ningla arüh Shine Sunday School lanü akohmo kunuti yola dadu konü akohmo tenung shulam Bible. Abüdongba Jisu Khrista ningla hiba Bible ti konü tenung arüh apüm khyang chiye. Arüh sangreba anyüh graduation thsare ko hila apüm khi müyore, tanyesü arüh tu colony la liro ko tu yangro hütsü aching hila thranü lile ko hiba sangreba anyüh ihrünü youth department khyang aning hi jünung, aronung Sunday dinü dikeh tuturü la arüh nyekhe thsatarü nang kunuti hiria desü youth nü himüchinü bichinü tsinung, arüh sangreba anyüh ihrünü youth department khyang jünü hila ihsa youth pastor nü ro arüh aningdi khyüchonung kihchire. Graduation thsarü ninglang hila Sunday school la zehcho arühnü tu jingchocho, arühnü changdanyire, hütsüeko hila tsuzarü anyüh, anyühnü mülita nohlüm khyünung anyüh khyang bekhyah khüdu jüre. Apüm te anyünyü atsa, ih achingkeh tsü third year lanü ko ih neng tsü Tsitila, jingring jünü liba pümji Abüdongba ko ashibülung tirüti, chünye World Sunday School la nohlüm khyünung tsü akang tsaying müwajücho nengdang Tsingrangba khyang anengse jüre. Ih tu mümüdhe ko münyichi licho. Ta ih child lanü Sunday School dikehcho ko ih nengdang khütang anyicheh ngucho. Adesü jingring jütaba amüsa yu khiba la, dangkhidangnangba la, khitsaba la, hiri apüm tsü ihrü atorü khünü lile. Atorünü ihrü azarüti atsauba lanü langnücho ko arüh chahnü ihrü ajingcho amüla ngucho. Achangka tsü Tsingrangba-nü ihrü atorü khyang müwajüng müso. Akhudiba hila pümji Abüdongba, pastor nünü khonü dikehrü, dikehlarü, turüti, shangrüti ko ashu ko amünyi lanü khütoi hiba amüsaba ko khampo kih zaro pümnü liro, nührü apüm khyang jingring jüre. Ih neng tsü Visala Thonglarü lile ko hila nührü bede kang anyüh khütala anyichocho changdangnung shemüsunü yare. Khütachonü kang anyüh du khanglang, ih zadenü Peren District lanü zichehcho ko pathsa Sangtamrü ashibülung ku mülichonü aparü yucho yola kang kih tashi Tsingrangbarü yu Nagamese nü tu nyichonü rocho. Ko ihsa yu tsüsü chonung minü khütang mühi mükhapnü licho, ta khode kang 2021 kang la Dimapur la rocho, hütsüde ihnü ihsa lithro la Sunday school ronung dikehcho. Amülichiba amüla ngucho. Khüdu khanglang khüdu ihnü Sangtam yu nyichonung dikehcho, hütsü du mah ta ihsa yunü tranung ko khinung minang ihnü nyichocho. Hiri amülichiba amüla nguba hi ihsa lithro ko Sunday school atorü khunü lile. Hütsüeko Tsingrangba-nü ihsa Sunday school ko ihsa lithro Sangtam Baptist Dimapur ala müwajüng. Achangka tsü ihnü hila nirü zarüti te hita tsü chingere, ihsanü English ko Nagamese roh-i parü yula Sunday school ko parü yula school la ko müyangrü bete nyichore ta ihsa yu nünü nyichonung la nü ko ih Sunday school wükonü tu nyichonung tu lile. Khode ihsanü Sunday school wünung, yangthsa yangro, jingring jüba, parü bede michung müzi yacheba, Tsingrangbarü yu müdheba, alang baba hiri apüm müdhere, hütsüeko ihsa apüm Tsingrangbarü yu mükapnü nyichonung, ihsa apüm Tsingrangba-nü ala müwajüsohng müso. Nengsekhi, nengsekhi, Psalms number 127, verse 3. Psalms number 127, verse 3, hiroh-i khire. Tsuzarü tsü Abüdongba tsiking, arüh tsü yuje amüwa lile. Tsuzarü tsü Abüdongba chahnü tsiking, ako arüh tsü yuje amüwa lile. Proverbs choyo mükyüba anyüh arüh thüro. Proverbs 22 verse 6. Azarü khüdu abi wünung langla tong ko abinü hütsülanü müzanung. Azarü khüdu abi wünung langla adenü tong ko abinü hütsülanü khodesü müzanung. Achangka tsünü hila Riwürü Paul-nü Kolosirü yang thrachoba akhi asang arüh mükyüba khüdu. Colossians chapter 3 verse 21. Turüti, nührü tsurü zi tachürosoh, mahkhang arüh suza pehnung. Hiba azengtacho asangla chakehba ihnü Tsingrangba yu roh-i müthsanung changela, anyichocho khürü, adikehnungrü khürü, ako hila müza mükinung khürü du ihnü changdanung, azarü yola. Tsingrangba yurü apümnü changda müyanung e, minute akhi kya du khyünung, tsuzarüti, nührü chiya tsü khyüchoku, kulangbanü nührü kyashangnung e, hütsüeko nührü apümnü bekhyah akhi kya mürong rong ko pümsoh nyüre. Ihsa müchangnü khüdubi yanung, bekhyah anyüh li pümko khüdubi yanung. Ihsa müchangnü khüdubi yanung. Dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü yu khüdu nyichonung ihrü lasih king nünü khangtu jang, amnü nü jingkang jang, nü khehla biyo jüre, nü lümcho. School khirü nengdang, class thüre pass thsaba adela BU mahkhang la college la züdunung bekhyah chicho kyonü, ihsa tsuzarü ko shümtsurü, nührü sangreba anyüh tashinü, Abüdongba Jisu Khrista nengla akoh ngu Child Sunday School kohchehko, aronung mübünyüh tinü, Sunday tinü, nührü youth ashibülung la künyangse, shomülang likhanglang, shomülang sü linung kohle, hütsüeko youth ashibülung la künyangse khechore, nührü apümnü müküp, khüta adi akoh nguko hütsüta, nührü kuthsi yangthsi mütsi tashi, Abüdongba yula nührü zichehnung, lithro alongdi lile. Tsuzarü tsü adrong te, tsikinge müdheba, lithronü, hiri tsuzarüti nengdang, kangla, lakh adrong pehnü trore, ako hütsü apüm ta nührü khütang adrong te ko tsiking. Tsuzarü tsü adrong te pü müdheba, hiri khyang tsingyusohnung shulüm, atorü atsingurü nyüh thüre anyüh khyang hila, ihsa, dikehrü mahkhang lang, langnürü kukhi khüdunü, nyüpa müipi khyang, akünyangnü, arüh kukhinü sünüsü müching sünüsü tu müyo, tange atorü, khütang palüm khehnü, tsuzarü atsa kangsohlenung, ihrü kukhinü sü lango la nguchiba pü, tsi hajar asang sang, hajar sangreba thüro tashi, mükhükehba, arüh Christmas bekhyah chide, admission bekhyah chide, arüh tsüta adrong lile ta, tsuzarü nengdang, kuthsi khütoba tsü akosha mühle, tunüo arüh tsü tsiking, ako müdhenü, amübüchehchoba, yusi yuchide, lithronü la, künyangre, ihsa, turüti, apümnü, Abüdongba Jisu Khrista nengla akoh ngu nohlüm atsa khyovanung. Hiri azarüti, Abüdongba langla khode ihsanü nüchehro. Adenü, azikyah azarü hiri, khode ihsanü atsa langla, kingchehchehro. Ihsa aronung shang amüwanung-e, ako Abüdongba Jisu Khrista chahnü, lang atsa adrong, amüwanung adrong ngunung, ihsanü thingkeh lile. Jerusalem la liba, khüdubinü asisa amüdherü, yangthsarü, akhi amüdherü hirinü, monoti te yocho, hiri, ngurangrüti, tu mah ko, rachirü hinü, khütaba, Jerusalem hitoi thi shachijüro. Jerusalem yangdiba hitoi thi shachijüba tsü, ngurangrüti tu mah, nyümong mükhu shetsu sheyongrü, akhi amüdhe mülirü, bosti wala, hirinü tuepü hitoi shachijüro, ako yocho, ta hütsütade, anyichehrü khürünü la, ai, hiri tsü ang, Jisu yola, rachicho-e ko. Hiri tsü ang, Jisu yola mongrüti-e ko, hütsüla lingcho-e le. Hiri tsuzarü, nyümong khüdu zichehde, Abüdongba Jisu Khrista yola khode zichehsohro, Abüdongba yula khode taptiro, Abüdongba yula khode nüchehro, Abüdongba yula khode atsalang nütsehsohro, limih thi shachijünung, hütsütade, akhi amüdhenü mah, tange, hiri tsuzarü tsü ang, Jisu yola tsehcho-e ko. Jisu yola tsehcho-e. Hütsütade Jisu yula arühnü nyichocho-e. Ako limihnü chonung-e. Hütsüeko ihsanü Abüdongba Jisu Khrista yula kangchehnung. Abüdongba müdheba la ihsanü nüchehnung. Turüti nguchi amüla lile ko. Chenge hiri tsuzarütinü, melang roh-i tu mah müdhenung shümtsurüti tue, arüh chiye ngu künyangdaba hütsü tue, tange, ihsa turüti anguchinung adrong lile. Nünü tsuzarü khyang, koro atsa, mahkhang lang lede nengdang, suna la, mahkhang lang, imüshi, lüpcho, lichicho tenü, Abüdongba amüi arüh khyang ade nyichehsohba tsü, hütsü adrong teu. Turü amüi, nünü hiri tsuzarü khyang nyichehsohba tsü hütsü atsau. Abüdongba Jisu Khrista nengla amüi ngusohnung. Abüdongba Jisu Khrista nengla yuje tsü tuo, yuje la notsengnü turüti. Khrista-nü müwajüba hiri tsuzarü te, arüh tsuzarü ko hita tu pehjünungba mah tange, hiri tsuzarü te shangrü roh-i, müyangrü roh-i, nitpürü roh-i, nirü roh-i, lümkha, arüh te lüpcho changdanungba, Abüdongba yula khütang tsitsa yo lile. Arüh sü kukhila Abüdongrü kangsohng. Arüh te, nührü azarü, nührü tu tacho, nührü nohlüm mah ko ananglang tapehjü, arüh sü nü kukhila Abüdongre. Hütsüeko adenü arüh Abüdongrü khüdu roh-i pehjüng. Thsamede mülichijüng, yapang. Thsamede, arüh mülichijüng, tange za mülang pehjüba yangtsa külüpba turü atsa khüdu, tsuzarü. Abüdongba müdheba la nüchehsohnyüre. Yapa tu yapo, mülichijü tu mülichijü. Complain, complain tu thsapte. Tsuzarü tsere pere ko. tsuzarü müthobere ko, hütsüeko, turütinü, tsuzarü lede la yapatu complain du thsatalinü, tunüo arüh ade azare, arüh nüroh-i, iroh-i mükange. Hütsüeko, arüh mülichijang, ako zanü mülang pehjang, arüh te yangtsa külüp. Abüdongba Tsingrangba yula, khütang tsitsa yo lile. Arüh saying kangli, nü tsurü aziba ko achangba, ko nü tsurü khütoi liro, saying kangli, baba, baba, ko nü tsurü. Hütsüeko nü tsurü, saying kangli, nye khüdu te khüta nünü threat thsaro, hütsü kyo du tsa. Aziba te aziba kyo, achangba te achangba kyo, abinü hi tsunyere, abinü hi mütsunyere, hütsüba saying tsü rangko likhanglang nü amüwanung. Tsuzarü tsata müdhe tronung, arüh tsata mümüdheba, turütinü, atsalangnü, müchikhicho khunü, fashi fararü amükhyu akang kangkhang tsiyareko, tsiyaleko. Hütsüeko, arüh tsata müdhe, jingkhi khode mülijünung, jingkhi khode li mülijünung, khode khütanung, tsuzarü atsalangnü thinyenü, atsalangnü nohlüm mütsa khyünung, alaa tsü, khingkurü zarü, lirüti tsuzarüti. Arüh tsata adrong lile ko nührü hitoi chingki chingnang roko pehjüde, amütsa kang tsipehnung ko, aparü chah thingke tsipehnung ko, hütsüeko, tsuzarü tsata thingnü tronü. Azadenü, tsi müshonungba, arüh te atsalangnü nyichehsohnü. Nünü azadenü, tsi müshonung, arüh te mütopü, mütsingyupü, arüh zipü, müsa, müsa liwüde, limih changyangnung ko, ako nüko müjing, fashi fararü du chüropehnung ko. Hütsüeko, nührü kukhi income khütoyo, budget tuo, atsalangnü hiri tsuzarü te müdhesohnung atsata ko, atsalang. Tsi tsuzarü khyang alaa jüba tsüsü mütsa. Tsi lire ko pü tsuzarü khyang hajar nü hajar ha, nü hita changnü, hita changnü pü changjüli. Amütsutsu, amüyongyong, tu mah konü hütsülanü zichehsohde, arüh zipü khanglang la nünü müchongchijünung mükohnung ko. Hütsüeko, nünü müinge sala atekeh du ko arüh tsata aichi du mah la, nünü alaa tsatsa tsuzarü khyang kuthsi jüba tsünü, nü tsurü ko nü kukhi la du changyangrü mah, aparü kukhi müchangyangnung ko. Tsatsanü, anengse jünung la tümnü chanü. Arüh sangreba anyüh, ade graduation khyako. Kulang baba nührü turü khütoinü, künyangre, congratulation, kose ko salüm thsanung lümyaro. Child ko Sunday school la ako ngu arüh kohcheh ko. Mungnirü ako phara la lirü thsanung kohle, text la lirü thsanung kohle, künyangre, nü müküp konü ade la youth yola cho. Adesü mütozah nohlüm atsa kyo wangnü ko, turüti, jünirüti khütoinü ade lümyaro. Tsuzarü khyang, anengse jünung la, khodesü mütsi müku ta thsanü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, müwajüba hiri tsuzarü tsü tsikinge ko, yujeba langla nang arüh zi ta chürosoh, Abüdongba langla arüh notseng. Ihnü hila amüdherü, asisa amüdherü, Nagarü arühnü, Nagarü aronung suro tsü hiroh-i ko pü yochoba yu ihnü nyicho lile. Turü ko jünirü khürü kulang rode, thapta pümde arüh chahnü nyichocho, ihnü khürü changda nyere. Aronung müngucheh, ihsa la müchong khüdi, ihsa lithro, income khütoi thsanung, expenditure khütoi thsanung, sekang tu ku thsanung, sekang tu khüta thsanung, hila hitanung ko hütsü du lümthingrüba, ta Nagarü thsange langnürü khüdupinü, lümlong azinü, aronung Nagarü suro hütsüta lile he ko, arühnü chochoba yulanü ihnü khürü throcheh, yonyere, chenge turüti te ko, tsuzarüti te. Hila ihsanü khode thingbaro challenge chehchoba asi khüdu aronung la kang thüre münga mükyü lide la Nagali hi amülichi khüdu ronung e ko asisa amüdherü Nagarünü thingyale. Ako hila India North East Policy ako nührünü sü yuchiko. India North East Policy khüdu arühnü külüp yale. Ako hütsü ih parü chahnü nyichocho du yorübai, ihnü tu mümüdhe, ta anyichocho ihsa te chomüchire, nünü ako yuchiba linung kohle. Adela Indiarü center nü, West lang, South lang, North lang hi dela müthingrele. Tange sala adrong te tsü ihsa nyükhulangrü nyücharo East India. East India lang thingkehko, ako yore, arühnü yoba tsü. East India lang thingkehko, ako hütsü yola, ihsanü sü, hinü kang anyüh asang müyü münga, kala, ihsanü khode thing müdhe charünang, Nagaland la tomi four line, romüsurübai, four line. Tuensang Mon, Kiphire lang, two line, romüsurübai, center nü, khüdubinü alih lirüti, tsi crore nü crore, jürübai, künyang ta alih padongrü tsi ngumüsuko, akola kuthsa shitsa tsüta adrong hütsülanü nguchitsile, kang thüre münga mükya khangtela, yang apüm black top nü jingpehjünung. Yochoroh-i, Dimapur lanü Kiphire, Dimapur lanü Mon, Tuensang, ako Noklak chinü four lane, two lane, külüpjü müsurüba, hütsü Nagarü müichonü külüpjürüba mah. Ako yore. Nagarü müichonü külüpjürüba mah, tange hiri tsü adela khüdubinü aronung shangla, hila South East Asia la connect thsanung shulüm, South East Asia la ihsa tsü. Hütsüeko hütsüri country ti la connect thsajünung, connectivity thsajünung shulüm four lane, two lane külüprüba, aronung müngucheh kang thüre münga mükya bekhulang nguchinung. Ako ihsa South East Asia country, continent la, ihsa yucho independent country ti azangzang apüm yorüta thangyangoshi lile, thangyangoshi nührünü khütang tsü müdhele. Ako hiri thangyangoshi la, two lane, four lane ko Nagaland la mii külüpjüba tsü, hila Thailand roh-i, Cambodia roh-i, Burma roh-i, Japan roh-i, Malaysia, Singapore, Philippines, Indonesia, China, hi apüm la North East, ihsa East, develop thsajüba khunü connection thsajünung. Hi tu nengdang connection thsajünung, akhia müdhero ko limih müirünü yoba tsü, khode hiri apüm tsü külüpchehnang, ade yoba country ti hiri la connect thsajünung, ako hütsülanü arüh limih country hiri lanü millionaire ti ronung, millionaire ti, multi-millionaire ti ronung, scholars ti, akhia müdherü ronung, tourism, tourist ti ronung, Nagaland lang, North East lang, shio müsunung, Assam hitoi develop thsaba, Assam khütang develop thsajüle, Assam government nü mah, tange center nü. Nagaland lang develop khütang tsiyale, Nagarü government nü mah ta center nü. East la, ihsa East la bi khütang develop thsaba tsü, hiri yochoroh-i, Japan, Burma, China, Thailand, foreign koro müirü amütsi thsarü tsü, hütsüla connect thsa yoba jünung, ako hütsüri country ti lanü, arühnü yoba tsü. Shitsa phalenung, shio sohnung, ihsa North East la. Shio sohnung, ako arüh shio tourist place atsa külüpjünung, lüpcho külüp millionaire, alih te khingrü du shio sohnung. Ako hütsüla roba khanglang education atsa jünung arühnü shitsa phale khüdubinü foreign koro atsa du jünung lüpchola nola mütsa khyünung ko ihsa Nagarü ko yonung ihsa Nagarü amülichi khüdu müthehjünung. Ako hütsü amülichi müthehjüba atüza Indiarü policy, India North East policy külüpba tsü. Hütsüba amülichi khüdu roba tsü, Nagarü tunüsü mürasecheh liba tsü, Nagarünü kuthsi müire, hütsüeko hiri foreign country ti alirüti, millionaire ti, multi-millionaire ti shio sohba, arüh pohki adela tsi thangchi li, foreign koro, foreign jingkhi du khyünyanung tsü, hütsüta lisohnung, münyinye ta tsü, khürü tsutu jeni ze basü, münyinye ta tsü, ta ade mii, ihsa Dimapur town la, aparü yucho khürü pohki Nagarü langnürü adrong, arüh tsi billionaire, kangbeko, arüh te nyakyo, ku atsa arüh yo kangko, ako hütsü Muslimrü yo eko, Muslimrü yo. Ade mii dikeh yale hi tsü ta, ade yoba tsü kang thüre münga, mükyübe khulang ade süronung. Ako la kuthsi apüm arüh yo kangbenung, ihsa tsü arüh yurü kang, ichü panye yangla foreignrü pohki linung. Ichü panye kula foreignrü pohki linung policy külüp yale, ako akhi amüdherünü yangchichehchoba, Nagarü, Sangtamrü, ta ichü panye alih mülinung. Alih te khingrü hütsüri country lanü roko, business khyanglangnü roba, lüpcho nola mütsa khyünung ko, ledenü, khode aparü rorünang, papa te, Britishrü lide Nagarü khyüchoba adrong lile. Pioneer ti ko Cripps-rü ihsa limih lang alaa tsü Tuensang lang rode, risarü te khingyang bichoba adrong ade. Ade la mülire ko mah inner line permit mii ihsa Sangtamrü te mii nü gate la chingchoba yukheh lile. Khürü pümkhang nührü münyinye ta tsü. Aronung nengdang tsuzarü nengdang lang bijang nü ko yongyarübai. Hütsüeko intermarriage, hütsüri foreigner tsünü, alih te khingre ko. Khingkurünü münyenye ta thsa ta, khingkurü adrong foreignrünü kyobenung. Tunüo alih te khingrü foreign car la, foreign kula pümsohnung bai. Ako sünüla mükhinyenung, sünüla arüh kula mülinyenung, khingkurü adrong arühnü kyobenung e. Ade mii ihsa lila sü hütsüta foreignrü khyüchoba, foreignrünü khyüchoba, adrong lile hi asi mah. Ta Indiarü policy tsü hütsüta charüta kang besohnung. Kang thüre münga mükyü liko, hütsüri foreignrü roko Sangtam larü khyüko, zichehba tsü ade Nagamese English tsü pehjangrü, Sangtam yu mii nü chobenung ko, nyümong khüdu. Ihrü college la lide, Bangalore College la lide, Nagaland lanü rorüti advance Christmas la, nohlüm khüdu khyang, jümü yo nohlüm khüdu khyangba nyümkeh jüko, akonü la hütsüla, ite nührü azibare ko Sangtamrü nyichi, nührünü yongba yorobai. Ihnü mümüdhe Sangtamrü nyichiba tsü khüta nyichirü akang la, nyi münyi thing mah. Münyi nyole ko akhi khirünü nyi nyiba yanung le he, ya ta. Tangi ihnü, ya nyi tsü akang la müyo thinge. Ako nünü yongrübai ihnü mümüdhe. Yangchidaba ringmarü nyü khüdu liko, ya shangre, alümchinge. Ako abinü akang la, mümüdhe kang ihnü ihrü ringmarü nyichiba khüdu yonungba hütsüla, Phomrü, Konyakrü, Sangtamrü, Lotharü, yucho adrong yorüta ihrü thüre milang e ko, ihrü thüre milang tsü, adela ringmarü nyichiba tsü abinü müdhe lichonü shikako. Advance Christmas la shikaba khanglang müretaba. Ihrü tsü jingkhi balu jingkhi khyaba, ihrü bekhyah la tsü züduko. Risarü tsü khütang tsü thsako, züduba khanglang ringmarü nyichi tsü tsonungbai, akang la mütso thing, Sangtam nyichiba mii mümüdhe khang jümü nyichi. Ringmarü nyicho, ringmarü yo nyichoba, adela nyichiba te tsü, ihrü jingtsoba tsü, pa, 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 du thsarübai, parü bete tsü, asi tsorüba tsü. Hütsüeko khüta mütsa, ayo mütsarü tsü, ritsarü, parü lecturer, professor, mükang pümba, khedang thingyarüba, jümü jingkhi khyaba, carton nü külüpcho, lüpcho khyaba, nyichiyade, mütsa tsa cho tsü ihnü, thingto phalpra hilibide. Ayo mütsarü tsü do, jing tsü mümüjangrarüba, tangi ritsarü tsü la, aya. Arüh jümü khi, jümü yola züdele, künyang darübai ritsarü tsü la. Ihnü Sangtam nyichiba, ihnü mümüdhe khang, itsurünü müdhenung mah-o. Ko abi ishümtsurünü müdhenung mah-o. Iminü kukhi la, iyo neglect khüdu, jümü yu, ihnü mümüdhe, nyichiba mümüdhe khang, itsurünü mümüdhe khang, arüh tsurünü re, after 20 years tikehnung liba tsü la. Ako hütsüri apüm tsü parü yudu, chonung ko. Nyichocho cho müchirübai. Sangtam yu nü chobenung. Sangtam culture nü chobenung. Arühnü, ihsa tsurü shümtsurünü. Hiri tsurü nirünü la he. Nü chobenung ko. Hütsünü tsuzarü te atenü külüpchehbai. Atenü müküpbai ko yongyaba tsü. Turüti, ihsa aronung shang hütsüta tikehnung ko. Khode foreignrü roro, hütsüla foreignrü ko yoba tsü Hindurü du thsanung, Muslimrü du thsanung, Buddhistrü du thsanung. Ije tsurü khingkurü, ije shümtsurü, laza larü tsü, hiri Buddhistrü, Hindurü, Muslimrü dunü khyakhangnung tsü, arüh palu Tsingrang du mübünung mahla, apa Tsingrang mümübünung ko. Christian, Jisu Khrista chah mümübünung bekhyah rochibenung ko, Sangtamrüti. Thopinü la la lide, ihsa Naga larü khüdu, Hindurünü khyako, ako ihsa, ashibülung kude licho tsü, singdong khüdu, khyamyoba ko, khütang tsü münoko ko abikeh tsünü, Naga lare, ihsa ENPO re, ihnü aning müyonung. Münoba hütsüla, nyangya müko Hindurü roh-i, mübüdu mübürübai, Naga la to tsünü. Mübüdu mübü, mübüdu mübü, chonu müya münga thsadela, yuti müphi shuta choa, tu külüpchonü, singdong tsü soberübai. Atikeh choyorübai ko, thopinü la la lide. Naga larü khali, tika tapa khüdupinü, sari yapa mii rachile ko. Münyenye ta thsa, ta ihnü atüzü yonyaba tsü, chünye bekhyah la mii tikeh yakhanglang kang mükya bekhulang, hiri four line, two line, foreign apüm connect thsajüba, arüh adirü, alümjing, akhi amüdherü, alirü zaroba, arüh tsünü, nü tsurü, nü shümtsurü se khyanung ko, ako arüh kang tsibenung mara. Foreignrü kang tsibenung, hütsütade yuti, Christian yuti, chabenung, jümü liliya chabenung, lüpcho changka tsibenung, ade mii ihnü hila, ihsa tsuzarü hiri te, Child Sunday School azarüti. Ihnü nührü te hita tsingdhingcho-i langlang, nührü sünü yochehnung, ade ihnü nyang, nührü te nyang tsü tuko, nührünü mümüdhenung, pha, pha, hütsü tuo, lo, müro, füching, mükhe, yavi, shi, shung, tsong, tsu, thongcha, tsonghu, pho, yamso, tsamüm, lati, titse. Mümüdhenung mah du hiri tsuzarünü, nü tsure ko. Ade yoba tsü, ako ade yoba tsü Sangtam yo-e hütsü, Sangtam yo. Ade itsurünü mii, ihnü yoba hi tsü itsurünü mii mümüdhe. Khanglang itsurünü mümüdhe khang abi tsurünü la müdhenung tsü alang mühle, Sangtam yu tsü changtsirüba. Hütsüeko option khüdu lile, Sunday school child roso. Ako adenü atsalang nü nang, Abüdongba Jisu Khrista nü, hilanü, ai, kya mükohcheh khanglang, ije tsurü town la liko alongdi müli Sangtam yu mii mümüdhe tsiba la, ihsa liyarü thsachonü, atranung aringnung nü yingyale, akhi amüdherü ko aronung Nagarü suro, müche thingrünü, India North East Policy tsü hütsüta tsele, East khütang müi develop thsa tsele ta hütsü atsa nengdang mah ko. Foreign rü shio soba adela alih apüm, Christianity tsü changsohnung, Muslim rü, Hindu rü, Buddhist rü kangsohnung, nyümong khüdu kop thsa pehnung, nü, nüpu lila, foreign rü yurü thsa pehnung, nü, nüpu lila alinung mütsa kang pehnung, alirü te khing, ade khingrü khehla züdu pehnung tsü, khingyang bi pehnung tsü, nüsü kuthsi khenyerü tsü, tu mütsa mara, itsi hi tusü likhanglang ko kang pehnung tsü, alimih tsü high standard tsi pehnung, ako hütsüla nü liwünung. Ako hütsüla nü tsurü ko nü shümtsurü liwünung, hütsüeko chünye, tsuzarü nengdang kuthsi beba tasu sünü, chünye tsuzarü nengdang bekhyah beba tasu sünü, chünye tsuzarü nengdang nünü mall choyaba tsü tasu sünü, aronung Sangtamrü suro külüpchinung shulüm, ihsa turüti, ihsa müchangnü dangkhidangnang, Abüdongba Jisu Khrista nü choliba tase amnü tsü bichi, hiri tsuzarü yuje la nücheng, hiri tsuzarü, adela Sunday school child khüdubi, mülire ko yati, mahkhang khüdubi akyashang khenung ko leta, nü kula, dangkhidangnang, zarüba mah, ako nü kula child Sunday school azarü mülirü mah lile, nünü, mütozah dangkhidangnang, Abüdongba Jisu Khrista langla notseng nü ko, bekhyah khikya kyonü changdare, ayuchirü apüm Tsingrangba nü la müwajüng, müso.